Bonjour, je suis Christophe Leclésio, professeur principal du BTSA Gestion et Protection de la Nature. Je vais vous présenter cette formation dispensée par le lycée agricole du Balcon des Ardennes. Cette formation conduit au métier de la gestion et de la valorisation des espaces naturels, ainsi que de l'éducation à l'environnement. Le gestionnaire des espaces naturels doit tout d'abord réaliser un diagnostic du milieu naturel étudié. Ensuite, il proposera des actions pour restaurer, conserver ou développer des habitats ou des espèces. Ici, vous avez un plan d'action pour une zone humide. Il doit également faire de la concertation avec les acteurs, en les rencontrant individuellement ou collectivement. Il sensibilise et informe différents publics. À gauche, des enfants, à droite, des adultes, au centre par la réalisation de supports de communication. Voici la liste des compétences dont le chargé d'études doit maîtriser. L'éducateur à l'environnement, lui, cherche à faire évoluer les pratiques dans le sens d'un meilleur respect de l'environnement. Par exemple, en remplaçant la tonte classique par une gestion différenciée. Il conçoit des outils, une fiche espèce végétale à gauche, des croquis d'insectes au centre, une maquette, ici celle du parc de Yellowstone. Une animation nature se prépare notamment par la réalisation d'une grille séquentielle. Celle-ci comporte notamment les différentes parties de l'animation, les messages à faire passer, les différentes approches pédagogiques, la durée de chaque partie et le matériel nécessaire. Enfin, il encadre divers publics, des enfants, des adolescents, des adultes, en intérieur ou en extérieur. On peut classer les employeurs en deux parties. Les associations de protection de la nature d'une part, et les administrations et établissements publics. Le réseau des 79 CPIE, les centres permanents d'initiative à l'environnement, recherche des salariés ayant un BTSA gestion et protection. Les 48 entités de la Ligue de protection des oiseaux offrent également des emplois. Les CEN, conservatoires des espaces naturels régionaux et départementaux, sont au nombre de 29. Les étudiants du BTS travaillent étroitement avec le CENCA, le Conservatoire des espaces naturels de Champagne-Ardenne, les fédérations départementales de chasseurs et de pêche sont également des partenaires de longue date du lycée. Enfin, voici deux exemples d'associations importantes du département des Ardennes, impliquées plus particulièrement, pour le renard, dans la gestion des espaces naturels et dans la valorisation des espaces naturels pour la Maison de la Nature. En ce qui concerne les établissements publics, il y a l'Office français de la biodiversité qui regroupe notamment l'ex-Office national de la chasse et de la faune sauvage, ainsi que les parcs nationaux. De même, il y a les conservatoires du littoral. Les administrations d'État sont représentées par la DREAL, la Direction régionale de l'environnement, de l'aménagement et du logement, qui attribue notamment les autorisations de prélèvement d'espèces, et la Direction départementale des territoires, la DDT, qui intervient notamment pour les travaux dans les lits mineurs et majeurs des cours d'eau. Il y a également les collectivités territoriales, avec les communes, les intercommunalités, notamment la gestion des milieux aquatiques et la prévention des inondations, ainsi que la gestion des sites Natura 2000. Les régions, avec les réserves naturelles régionales, ainsi que les départements, avec les espaces naturels sensibles. Les parcs naturels régionaux sont également des pourvoyeurs d'emplois. Le PNR des Ardennes et le lycée ont conventionné pour multiplier les collaborations. Voici une petite vidéo qui présente les PNR. On compte aujourd'hui en France plus de 50 parcs naturels régionaux.
Ce sont des territoires habités, reconnus au niveau national pour leur patrimoine. Leur vocation est de protéger et de valoriser ces patrimoines, qu'ils soient naturels, paysagers ou culturels, mais aussi d'assurer le développement durable, économique et social. Leur classement est validé par un décret du Premier ministre, car il s'agit d'un projet local, mais c'est aussi une marque nationale, propriété de l'État. Un parc naturel régional est un espace ouvert. Il n'a pas de pouvoir réglementaire, et c'est pourquoi on y pratique, peut-être plus qu'ailleurs, la concertation. L'état d'esprit d'un parc naturel régional n'est pas de contraindre, mais de convaincre. Un parc naturel régional se dote d'un projet de territoire en matière de développement, d'aménagement et de préservation du patrimoine, la charte du parc, qui est approuvée par chacune des communes, des collectivités territoriales et par l'État. Cette charte est valable 12 ans, à son issue, le parc remet donc en question son label et réfléchit de nouveau à ses grands objectifs. Un parc réunit en moyenne 86 communes. C'est une bonne échelle pour partager des projets. Les collectivités qui composent un parc, les communes, les EPCI, les départements, les régions, forment un syndicat mixte dont les délégués siègent au comité syndical. C'est là que se prennent les décisions. La formation comporte 1/3 d'enseignement général et 2/3 d'enseignement professionnel. Les enseignements généraux sont communs à tous les BTS agricoles de France. Parmi les enseignements professionnels, le diagnostic d'un espace de nature tient une place centrale. Par exemple, les photos présentent la réalisation d'un IBGN, dont l'objectif est d'évaluer l'état écologique d'un cours d'eau. Le génie écologique, c'est-à-dire le fait de réparer la nature par la nature, est enseigné. En haut à droite, un seuil en bois permet de maintenir un certain niveau d'eau. En bas au centre, un étudiant réouvre un espace naturel en voie de fermeture. La valorisation des espaces naturels et l'éducation à l'environnement et au développement durable passent par la réalisation de supports et d'actions d'animation du public. La connaissance des acteurs des espaces naturels et de leur logique sont incontournables. La rencontre des acteurs est au centre de ce module d'enseignement. Par exemple, les étudiants ont recueilli les arguments des acteurs sur la menace que pesaient les castors sur un point de captage d'eau de l'agglomération de Charleville-Mézières. Des projets tutorés sont conduits de façon collective, à 4 ou 5 étudiants par groupe. Par exemple, un groupe a travaillé sur une mesure compensatoire, la réalisation d'une mare favorable au cuivré des marais, un papillon, suite à la réalisation d'un lotissement. L'emploi du temps des étudiants se caractérise par des enseignements généraux et professionnels, comme indiqué précédemment, mais aussi par des enseignements pluridisciplinaires. Il s'agit très souvent d'activités extérieures conduites par 2 enseignants. Les projets tutorés se font le vendredi matin toutes les 2 semaines. Le mercredi après-midi est libre. La formation comporte des stages individuels, 12 semaines. Attention, il est de la responsabilité de l'étudiant de trouver son ou ses stages. De même, c'est l'équipe pédagogique qui validera le ou les stages. 4 semaines de stages collectifs sont prévues. Tout d'abord, les étudiants participent à la foire de Sedan où ils réalisent des animations à destination des scolaires et du public. Ensuite, un voyage pédagogique est organisé pendant une semaine en France ou à l'étranger. Au mois de novembre, les étudiants effectuent des animations nature auprès des scolaires de la région de Montier-Anders dans le cadre du Festival de la photographie animalière et de nature. C'est un lieu privilégié pour y rencontrer de nombreux professionnels. Enfin, chaque année, une semaine est consacrée à la réponse à une commande d'un partenaire. La vidéo présente un extrait d'un film d'animation réalisé par un groupe d'étudiants sur la séquence Éviter, réduire, compenser dans le cadre de la reconstruction de barrages sur la Meuse par la société Baméo. Les barrages à aiguilles installés sur le bassin versant de la Meuse datent du XIXe siècle. Ils régulent le niveau d'eau afin d'assurer la navigation. Les conditions de travail des barragistes qui interviennent sur ces anciens ouvrages sont trop dangereuses. Depuis 2013, Baméo a été chargé par VNF, Voies navigables de France, de moderniser 29 barrages à aiguilles par des barrages automatisés.
Tous ces chantiers ont un fort impact sur l'environnement. Mais c'est chez moi? Ne t'inquiète pas, Baméo applique la séquence ERC. Qu'est-ce que c'est? Vers des barrages plus modernes. Ces barrages sont obsolètes et les conditions de travail des barragistes qui y interviennent sont trop dangereuses. Entre 2015 et 2020, Baméo a été chargé par VNF, Voies navigables de France. Le BTSA Gestion et protection de la nature est un BTSA très demandé puisqu'il y a en moyenne 11 vœux de formulés par place disponible. Cette diapositive présente les critères d'évaluation et leur pondération du dossier Parcoursup. Évidemment, les résultats scolaires et les appréciations sont importants. L'équipe pédagogique vous invite particulièrement à soigner la rédaction de la fiche Avenir ainsi que la lettre de motivation. Pour terminer, ce graphique présente l'origine scolaire des étudiants. Bacs généraux, bacs technologiques et bacs professionnels sont représentés de façon équilibrée. Je vous remercie.